Right, I've got to get practicing. So it's Jew. Boys bach. Wir i'r esgir David. And now fill in the gaps, shall I? Yeah, you fill in. I'll just do the interview and you exclaim with disbelief. Esgir David. Ready, fi'n barod? Reit, dwi'n barod. Morgan Jones! Tydi am muno efo ni. Sut wyt ti? Sut ydych chi'ch dau? Ti'n iawn? Cynol lew. Neis dy weld di. Right, buddy, croeso. Nice to weld ti eto. A chditha hefyd ystalwm. Blynyddoedd. O, diolch fawr. It's been years. It has been years. Sawl blwyddyn. Mae'n ni gytuno hefo bob dim ti'n ddeud heddiw, Morgan Bach, achos mae di dysgu sut I ddweud Jew. Esgir David. Esgyrn Dafydd? Oh my Ti'n God. digwydd gwybod o le mae Esgyrn Dafydd yn dod, O'r ddeiar, mae siwr. O'r ddeiar? Wedi gladdu. Da iawn. Na, dwi'n. His joke's worse. Chi'n gweithio gyda'n gilydd? Do, dyn ni wedi gweithio gyda'n gilydd. Wedi gweithio efo'n gilydd fel ti'n gwybod. Matt, as you know. Dyddiau da. Gwaith caled. Gwaith caled. I can't hear from my left ear. When I leave, it's just a ringing noise. Yeah. It's incredible, isn't it? Byddar yn un ochr. Yeah. I was just about to say I've gone down in the world, ond dwi ddim yn siŵr o'n Morgan Jones. Oh! So hwnna'n neis, y tri ohono ni'n beth? Tri ohono fan hyn. Yeah. Right, okay. Right. Now, rwy ti'n byw yn Refor, I got you. Dwi'n byw yn Refor. Refor. Beth sy'n mor arbennig am yr adar? I told you. Popeth. Popeth. The Trevor tourist board yma. Reit, wyt ti'n barod? Jew. Oes gen ti 2 awr? Go to hours. Yeah. You carry on. Can ymlaen. Mae'r pentra rhwng môr a mynydd sydd yn hyfryd. Sea. Mynydd. Mountains. Sea a mountains. Mae'r pentra yn y canol rhwng y môr a'r mynydd. Wyt ti'n gallu mynd allan yn y cwch ar y môr I bysgota, I nofio, I snorclo, ac yn y prynhawn, cerdded y mynydd, dros y mynydd I Nant Gwrtheyrn, sef canolfan. Dysgu Cymraeg genedlaethol. Now, rwy ti'n cefnogi Manchester United. Now, beth sy'n mor arbennig... Eistedd lawr nawr. Beth sy'n mor arbennig am y tîm? Am y tîm? Ryan Giggs. Wrth gwrs. Cymro. Ti'n licio Ryan Giggs? O'n i'n meddwl bod yn chwarae Lerpwl. Lerpwl? Really? I thought he played for Lerpwl, did he? No. Eistedd, go back down there. No. Yeah. Carry on, my friend. Ydy Man U yn neud yn dda rwan? Oh. Matt, come on. I know, I'm sorry. I'm being sorry. That's a genuine question. Are they doing well now? Da ni'n tafod pêl-droed, iawn? What, isn't there a Man U team anymore or something? Oh, wow, is this? Anyway. Is it the same as City? Shish! Beth sy'n mor arbennig ar y tîm? Ryan Giggs sy'n chwarae I Manchester United. Ag I Gymru, ers talwm. Un y chwaraewyr gorau yn y byd. Ac Man U yn o'r tîm a gorau yn y byd yn ennill bron iawn popeth trwy'r amser. Ond pan ma'n I yn hogyn bach yn dechrau cefnogi Man U yn 1970au, yn y 70s, ond Man U yn hopeless, yn anobeithiol yn ennill dim byd y gwbl. Felly, erbyn rwan, erbyn heddiw, dwi'n hapus iawn bod fi'n cefnogi Man U. Felly, dwi'n cael dathlu bob blwyddyn. Ac rwy ti'n cyflwyno sgorio hefyd? Sgorio, ynddo, ers 13 o flynyddoedd. O'i ti? Diolch gymaint o hynny, Mae gymaint o hynny. Wrth gwrs, achos ti wedi cael dy 20 oed. 41 ynddo, hwnna'n ffodus. Ac rwy ti'n hoffi bandiau pres? Pam? Wel, fy nhad, dad, ydi arweinydd band Trevor, the conductor, ers 45 o flynyddoedd. Felly pan o'n i'n hogyn bach, yn fabi bach, ond nes I ddysgu chwarae offeryn pres. Felly dwi'n... Pa offeryn wyt ti'n chwarae? O'n i'n mynd cofio? Erbyn rwan, dwi'n chwarae euphonium, sydd rhyw fath o tiwba bach. Ond mae pawb yn cychwyn chwarae offeryn pres efo'r cornet, sef offeryn bach. A wedyn... Wel, mae nifer o oedolion o hyd yn chwarae cornet. Mae'n dibynnu ar ddywefus di, achos cyhyr mysl ydi ddywefus di. It all depends on your lips. Felly pa offeryn fysa Matt yn chwarae? Trombon. Trombon! Mae gan fo breichiau hir. Breichiau hir. A mae'n call you gwebus a trombon. Nia? Siwmar Nia? I haven't got any lips.
Dim ond danedd. Dim angen offeryn ar Nia. Digon o sŵn yn dod eich cheg i. Oh, Nia. Come on, Matt, stick up Don't for yna me. Matt ydy, fi. Boi, o, i diw. Jiw, esgyrn Dafydd. Paid y sôn. Na'n deud wrth neb. Dwi'n mynd ar streic, dwi'n mynd adra. Dwi angen graig Morgan yma to back me up here and help me. Ia, wyt. Beth sy'n mor arbennig am fod mewn band pres? Mewn band pres. Mae bod mewn band pres fel bod mewn tîm ffwtbol heb bel, ond y fe offer yna. Oherwydd mae gen ti... A merched hefyd, ie? Tîm cymysg? Ie, mae'n ferched yn chwarae yn y band. Yn sicr mae hanner a hanner yn merched y bechgyd. A bob oedran hefyd? Bob oedran, mae gen ti bobl ifanc, tua 13-14 oed. A mae gen ti bensiynwyr yn ei 60au. A mae pawb, bob aelod o'r band yn siarad Cymraeg. Felly mae'n rhywbeth cymdeithasol Cymraeg, braf, naturiol. Rwan ta, Morgan, ti yn cyfieithu hefyd, yn dwyt? Mae gen ti sawl joban, felly no pressure. Oh, not only does he cyfieithu, translate, ond hefyd mae gen ti ddoethuriaeth, doctorate. Rwan, Mae hynny'n yn fi geiniaid. Yn ei geiniau. Bell yn ôl. Be oedd teitl dy ddoethuriaeth? Da chi'n saff bod chi eisiau gwybod? Ydyn ni eisiau gwybod? Do we want to know what the title of his doctorate was? Yeah. Canu, mawl a marnad, Sean Philip ar Dydwy i noddwyr Sir Gaernarfon. What is the translation? Over to you. Okay, Sean Philip's work, eulogies to the gentry of Carnarvonshire. I told you it was 16th century poet from Harlech. Boring. Don't be mean. Paid bod yn gas. Ti di mynd lot mwy diddorol, mae ti di mynd yn hun, Morgan. Right, okay, you used to translate as well. Ie, felly, ti'n cyfieithu ac mae gen ti ddoethuriaeth. Felly, ti'n mynd i wneud yn arbennig o dda yn ein quiz Gwenyn Geirfa. Shush, Jew. That's my bit. Quiz Gwenyn Geirfa. Jew. Amser Gwenyn Geirfa. Haha, reit. 20 eiliad i gyfieithu gymaint o eiriau o'r Saesneg i'r Gymraeg a phosib. Iawn, ar brig, Marion Jones yr artist. No'n 20 eiliad, 17. Mae hynna dda iawn, dydy. Ar y gwaelod, Dewi Pos. Smai Dewi, wylech chdi munud. Treni. Right. O'i ti'n barod? 1, 2, 3, coni off. Presenter. Cyflwynydd. Events. Digwyddiad, 2. Literature. Llenyddiaeth. Interests. Diddordebau. Translate. Cyfieithu. Brass band. Bandiau pres. Bandres. Special. Arbennig. Doctorate. Doethuriaeth. Transcendental meditation. Myfyrdod trawsgynnol. Writer. Awdur. Sports. Chwaraeon. International. Rhyngwladol. Supporters. Cefnogwyr. Oh, da iawn! What did you just sling at Morgan then? Wel, nes i wneud quiz arbennig i Morgan, cos he was so kind with me ar ddechrau'r eitem yna'n dweud bod yn hwyl gweithio hefo fi. So I thought I'd give my own back. O, na fel prawf mensa. Sut oedd ti'n gwybod be oedd transcendental meditation yn Gymraeg? Mae'n hawdd, ni? Mae pawb yn gwybod hynny. Da iawn. Wel, Morgan? Ww, da iawn! 13. 13. Da iawn! Da iawn, buddy. Cymhedrol iawn. Efo Donna Edwards yma na. Da iawn. Ar dderchog. Cwmni da. Transcendental meditation. Da iawn. Diolch yn fawr iawn i chi. Myfyrdod trawsgynnol. Ia, cofiwch y gair. Right. Is Wyn Evans doing a bit of myfyrdod trawsgynnol? Sgwni. Sgwni. Ti'n gwybod beth mae'n neud heddiw? Wel. Geiriau croes. Geiriau croes. Codi. Codi. Ac eistedd. A eistedd. Codi. Standing up and sitting down. Ac eistedd. Ie. Wyn Evans. Jew.